Ҡәмән менән сәмән, картуф сәскән сәлмән. Әкиәт. Борон заманда, һайыҫҡандар ала саҡта, олатайҙар бала саҡта, булған ти Аҡбулат тигән бер бабай менән Һылыубикә тигән бер әбей. Уларҙың 3 улы булған ти. Аҡбулат ҡарт ғүмер буйына сажин ҡырҡҡан да ҡыуғын ҡыуған, ҡарағай йыҡҡан да таранса ярған, туҙ һыҙырған да дегет яҡҡан, ерек ҡырҡҡан да күмер күсергән. Улдары ир етеүгә бабай менән әбей бик ҡартайып киткән ти. Быларҙың өлкән 2 улы Ҡәмән менән Сәмән һүҙгә һүрән, эшкә һүлпән, йомош ҡушылһа елкәләрен тырнаусан, ашарға тигәндә йүгереп килеүсән, етәкләшеп бергә йөрөүсән, береһе эшләгәндә икенсеһе ҡул ҡаушырып, ауыҙын асып, ҡарап тороусан булғандар ти. Кинйә улдары Сәлмән исемлеһе эшкә сапсан, йомошҡа егәрле, һүҙгә үткер, уйға зирәк булған. Тотонған бер эшен ҡарап туйғыһыҙ итеп эшләр булған. Бесән сабырға тотондомо, һә тигәнсе бер күбә бесәнең сабып та ҡуйылған ти. Утын ҡырҡырға тотондомо, алды артына ҡарағансы бер йөк утын өйөп тә ҡуйылған ти. Бабай менән әбей Кинйә улдарынан кинәнеп бөтә алмағандар. Сәлмәндең былай булыуы Ҡәмән менән Сәмәнгә бер ҙә оҡшамаған. Уларҙың көнсөлөгө килгән. Тик Сәлмәндең башында 2 бармаҡ баҫымындай ялтыр урын булған. Көнсөл ағалары өсөн был етә ҡалған. Улар ҡустыларын гел генә Сәлмән таҙ, ялтыр баш тип үсекләр булғандар. Ә Сәлмән бер дә иҫе китмәй генә таҙ кеше таҙа була, башы ялтыр була, ә аҡылы алтын була, тип йылмайып ҡына ҡуя торған булған. Бер көндө Аҡбулат бабай ауырып киткән дә улдарын үҙ янына саҡырып алған. Ул үҙе иҫән-һау саҡта барлы-юҡлы мөлкәтен улдарына бүлеп бирмәксе булған. Өлкән улы Ҡәмәнгә балта, уртансы улы Сәмәнгә высҡы, Кинйә улы Сәлмәнгә бер кәйлә тейгән. Күп тә тормаҫтан Аҡбулат ҡарт үлеп киткән. Былар әсәләре менән бергәләп үҙҙәре генә донъя көтә башлағандар. Берҙән-бер көндө әсәләре: «Балаларым, бер ағас та утын ҡалмаған икән, утынға барып ҡайтыр инегеҙ», тигән. Сәлмән шунда уҡ һикереп төшөп, йәһәт кенә сәкмәнен кейеп, билен һыға быуған да ағаларына ҡараған. Ә Ҡәмән менән Сәмәндең тиҙ генә ҡуҙғалғыһы килмәй тора икән. Улар тик әсәләренең күҙ ҡараштарынан ғына оялып ҡына кирелгәндәр, һуҙылғандар ҙа Сәлмәнгә ҡарап: «Ҡара әле, кейенеп тә бөткән. Бысҡы менән балтаны ал да, атлай тор, беҙ һине ҡыуып етербеҙ», тигәндәр уға. «Ярар», тигән дә Сәлмән, балтаны биленә ҡыҫтырып, бысҡыны яурынына һалып, кәйләһен ҡулына тотоп, сығып та киткән. Йыр артынан йыр башлап, йырлап-көйләп бара торғас, Сәлмән урманға килеп еткәнен һиҙмәй ҙә ҡалды ти. Сисенеп ташлаған да, һырғыйыраҡ ағастарҙы һайлап, берәм-берәм йығырға керешеп тә китте ти был. Йығып ебәрә лә, шунда уҡ ботап, бысып, ярып өйөп ҡуя бара ти. Бер тын эшләгән был, 2 тын эшләгән, төш ауып киткән, ағалары һаман юҡ та юҡ ти. Тағы бер тын эшләп алыуға, Ҡәмән менән Сәмән алпан-толпан атлап, ах та ух килеп, бер киҫкәгә барып ултырғандар ти. Ҡараһалар, Сәлмән емертеп эшләп ташлаған. Быларҙың эстәре бошоп киткән. «Әй, ялтырбаш, ялтырбаш, беҙҙең балта менән бысҡыға хужа булып та алғанһың икән. Үтмәҫләп тә бөтөргәнһеңдер әле. Бир үҙебеҙгә. Шәп булһаң, ағасты ана кәйләң менән йыҡ», тип ҡысҡыралар ти былар. Шунда уҡ Сәлмәндән балта менән бысҡыны, аҙыҡ төрөлгән төйөнсөктө тартып алдылар ҙа әллә ҡайҙа китеп юғалдылар ти. Сәлмән кәйләһен тотоп торғанда ҡалған. Шулай ҙа ул аптырап тормаған. Йығылған ағастарҙың ҡабығын кәйләһе менән һыҙыра башлаған. «Йүкә һыҙырырмын, һалабаш төшөрөрмөн дә, арҡан ишермен, септә һуғырмын», тип уйлаған ул. Ҡәмән менән Сәмән шыр бешәлек араһына инеп,
Төйөнсөктәге аҙыҡты ашап бөтөргәндәр ҙә тағы Сәлмән янына килгәндәр. «Их һин, алйот!» тиҙәр икән улар. «Бәләгә юлыҡтырҙың бит беҙҙе. Бысҡы менән балтаны эштән сығарып үтмәҫләп бөтөргәнһең бит. Быса-быса ҡулдарыбыҙ ҡабарып бөттө, билдәребеҙ һына яҙҙы. Үлер хәлебеҙ юҡ инде. Ҡайтып китәбеҙ. Утынды иртәгә килеп алырбыҙ». Балта менән бысҡыны Сәлмәнгә ташлап ҡалдырып, Ҡәмән менән Сәмән өйгә ҡайтып киткәндәр. Сәлмән яңғыҙы тағы бик күп утын ҡырҡып, эңер төшкәс кенә ҡайтып китте ти. Эштән арып ҡайтҡан Сәлмән йоҡларға ятҡас та, Ҡәмән менән Сәмән бер үгеҙҙе мөгөҙөнән тотоп алып, ике тәртә араһына ҡыҫтырҙылар ҙа, ҡыҫҡа күкрәк арбаға ярышлап ултырып, үгеҙҙең ҡабырғаһына шап-шоп һуғып, урманға китеп барҙылар ти. Килеп етһәләр, аптырап ҡалғандар. Сәлмән эшләп киткән ерҙә 15 йөккә һыймаҫлыҡ утын өйөлөп ята. Ҡәмән менән Сәмән әҙер утынды тауҙай итеп арбаны шығырҙатҡансы тейәгәндәр, ә өйөүле утын кәмемәгәндә. Ни эшләргә? Был ике эшлекһеҙҙең асыуы ҡабара. Сәлмән үҙе килһә, утынды икәүебеҙҙән дә күберәк алып ҡайтыр. Әсәйебеҙ беҙҙе түгел, уны маҡтар, берәй аҡыл уйлап табырға кәрәк, тиҙәр былар. Шул ерҙә Ҡәмән менән Сәмән: «Туҡта, ҡылайыҡ әле ҡылыҡты», тип кәңәш беркетәләр ҙә ҡустыларының утынын үртәп китергә булалар. Ут төртөп, яндырып бөтөрәләр ҙә ҡайтып китәләр. Ә ҡайтҡас: «Әсәй, бына беҙ күпме утын ҡырҡҡанбыҙ. Бына утындың ниндәйен алып ҡайтырға кәрәк ул», тип маҡтаналар. Иртәгеһен таң менән Сәлмән дә һыртаҡ үгеҙҙе егеп урманға килә. Ҡараһа, өйөп киткән утын урынында күгәреп ятҡан көл өйө менән башҡа бер нәмә лә юҡ ти. Ни хәл итмәк кәрәк? Әрәм булған утыны өсөн бик бошоноп, яңынан утын ҡырҡып та тормайынса, көлдөң үҙен йыйып алып, арбаһына өйөп тейәгән дә ҡайтҡан да киткән ти. Үгеҙ ҡәһәрең ашығыуҙың ни икәнен дә белмәй. Ығып ҡына «Атлайыммы, атламайыммы?» тигәндәй итеп баҫа аяҡтарын. Сәлмән көл өҫтөнә түшәлгән сәкмән өҫтөнә салҡатан ятып оҙон көйҙәр көйләп барғанда, бер заман үгеҙ шып туҡтай ҙа ҡуя. Сәлмән башын ҡалҡытып ҡараһа, һыртаҡ үгеҙҙең бер ҡапҡа алдында торғанын күрә. Абайлабыраҡ ҡараһа, был ҡапҡа күрше Рус ауылындағы белешенеке булып сыға. Инде ни эшләргә? Көн дә кисләп бара, үгеҙҙең дә көйшәп алғыһы килгәндер. Сәлмәндең үҙенең дә тамаҡ ялғап алаһы барҙыр. Әмәлгә ярағандай, йорт хужаһы асмалы тәҙрәнән башын тығып: «Әйҙә, әйҙә, Сәлмән знаком, рәхим ит!» тип саҡыра ла башлаған. Ә Сәлмән: «Мөмкинме, белеш, үгеҙҙе көйшәндереп алырға ине», тигән була ти. Йорт хужаһы йүгереп сығып ҡапҡаһын аса ла, бүркен һалып, башын эйеп, Сәлмәнде хөрмәтләп ҡаршы ала. Инеп сәй эсеп, картуф ашап, хәл-әхүәл һорашып ултырғанда, Сәлмәндең белеше: «Көлдө ҡайҙа алып бараһың?» тип һораны ти. Сәлмән эштең ҡалай булғанын энәнән ептән һөйләп бирҙе ти. Белеше уны йәлләп: «Көлөңдө анау кәртә артына түк тә, арбаңа картуф тейә», тип әйтте ти. «Әсәйеңә ашатырһың, оҡшаһа ултыртып та ҡарарһығыҙ, бәхетең булһа үҫеп тә китер». Сәлмән көлдө белешенең кәртә артына ауҙарған да, ул биргән картуфты тейәп алған. Ул белешенә күп рәхмәттәр әйтеп, оҙон ғүмер теләп, ҡайтып киткән ти. Был йомшаҡ аҙыҡҡа әсәһенең ҡыуанасағы, белешенән күрмәксе һәйбәтләп картуф сәсеп ебәрәсәге тураһында юлдың буйынан-буйына уйлап ҡайтып бара икән Сәлмән. Ярай, Сәлмән Ҡыҙыл йылғаһындай оҙон-оҙон уйҙар уйлап, үгеҙен ыҡтырып атлатып ҡайта торһон, ә беҙ уның белешенә әйләнеп киләйек. Ул иртәгеһенә иртә менән картуф ерен һөрөп ебәргән дә картуф ултыртҡан. Ә Сәлмән түгеп киткән теге көлдө картуф сәсер алдынан бөтә баҡсаһына таратып сыҡҡан ти. Был юлы уның картуфы емерелеп уңған ти. Хатта ҡуйыр урын таба алмай аптырап бөткән ти. Шул арҡала тирә-яҡта уның даны киткән ти. Бары ла киләләр, һорашалар, белешәләр ти.
Ә ул эштең хикмәте ниҙә булыуын һөйләп аңлатып бирә икән, ти. Ярай, ул һөйләй торһон, күрше-күләне тыңлай торһон, ә беҙ йәнә Сәлмәнгә киләйек. Сәлмән ҡайтып еткәс, әсәһе ҡаҙан тултырып картуф бешереп ебәргән, ти. Уны дүртәүләп ултырып, бик яратып ашағандар. Шунан Сәлмән баҡсаны ҡаҙырға сығып киткән. Сәлмән эшләй, тирләп бешеп ҡаҙына, ә Ҡәмән менән Сәмән ҡояшта ҡыҙына, ти. Бер заман Ҡәмән менән Сәмән Сәлмән янына килделәр ҙә һорашмаҡ булдылар, ти. «Әйт әле, Сәлмән ҡусты», тип әйтәләр, ти, былар. «Һин нишләп утын алырға барып, картуф тейәп ҡайттың һуң әле?» «Тәүҙә көл тейәнем, шунан көлдө картуфҡа алмаштым», тип һөйләп алып киткән, ти, Сәлмән, ағаларын шаяртып. «Утынды алып ҡайтайым тип барһам, кисә өйөп киткән утыным урынында көл өйөлөп ята. Әллә ҡайһы һармағы үртәп киткән», тигән булды, ти, ул. «Бөтөнләй ҡайғыға ҡалдым», тип үк ебәрҙе, ти. «Урманға барып буш ҡайтыу әҙәм көлкөһө бит инде. Түҙә алманым. Ҡайғынан да, ғәрлектән дә көлгә ятып аунай башланым. Үҙем аунайым, үҙем үкереп илайым. Шунан, туҡта әле, мин әйтәм. Күпме генә аунап илаһам да, файҙа сыҡмаҫ. Булмаһа, шул көлдөң үҙен тейәп алайым да, ҡайтайым», тигән уй килде башыма. Ә урманды сыҡҡас, ни эшләп үҙебеҙҙең ауылға көл тарттырып йөрөйөм һуң әле мин? Күрше ауылға илтәйем дә, картуфҡа алмаштырайым үҙен, тип уйланым. Шунан күрше ауылға барып индем дә. «Кем көлгә картуф алмаштыра? Көлдөң бик шәбе бар», тип 3 тапҡыр ҡысҡырғайным, биҙрә-биҙрә картуф күтәргән бисә сәсәләр арбамды һырып алдылар. Тәүҙә көлдөң сортын тикшереп ҡаранылар. Шунан бер бисә: «Көлөң һәйбәт кенә икән дә ул, һәйбәтлеген. Тик миңә кеше ятып аунаған көл кәрәк ине шул», ти. «Был һин теләгән көлдөң тап үҙе инде», мин әйтәм. «Өҫтөндә үҙем аунаным. Ышанмаһаң, бына өҫ-башымды ҡара. Көл теймәгән берәй ерем бармы?» тинем тегегә. Ышандылар, әлбиттә. Кеше аунаған көл был ауылда ҡыйбат йөрөй икән. Бер биҙрәһенә 2 биҙрә картуф бирәләр. Кеше аунамағанына 1 биҙрә генә. Шулай итеп, мин 9 биҙрә көлгә 18 биҙрә картуф алып ҡайттым. Шулай тигән дә, Сәлмән тағы эшкә керешкән, ти. Ә Ҡәмән менән Сәмән әкрен генә сығып, кешегә күренмәй генә урманға ысҡындылар, ти. 3 көн буйына ҡайтмайынса утын ҡырҡтылар, ти, былар. Ҡырҡтылар ҙа өйөп һалып үртәнеләр. Ҡырҡтылар ҙа өйөп һалып үртәнеләр, ти. Шунан 4-нсө көнгә сыҡҡас, көл өйөмө янына килеп, уйланып торалар, ти. «Көлгә ятып аунауын аунап булыр инде уның. Бына илауын нисек иларбыҙ? Бер дә илағы килмәй бит әле», ти икән Ҡәмән. «Иламаһаҡ та ярайҙыр. Беҙҙең өсөн Сәлмән илаған бит инде. Көл өҫтөндә илай-илай аунап ятырға беҙҙең ни ҡайғыбыҙ бар», ти икән Сәмән. Шунан былар борҡолдоғон сығарып, көлгә ятып бик оҙаҡ аунанылар ҙа, ти. Тейәп күрше Ишбирҙе ауылына киттеләр, ти. Ауылға барып инеү менән: «Кем көлгә картуф алмаштыра? Көлдөң кәттәһе, икәүләп ятып аунағаны бар», тип 3 тапҡыр ҡысҡырҙылар, ти. Башта был ауыл кешеләре уларға шаяртып ҡысҡыраларҙыр, тип көлөп ҡарағандар. Ләкин тегеләрҙең бер туҡтамай урам буйлап ҡолаҡты ярырҙай итеп һөрәнләп барыуҙарын күргәс, асыуҙары килгән кешеләр урамға йүгереп сыҡҡандар. «Был ниндәй алйот бәндәләр? Башында әҙерәк аҡылы булған кеше көлгә картуф алмаштыралыр шул. Ауылыбыҙҙа картуф ултыртыусы әҙ булыуҙан көлөп, беҙҙе мыҫҡыл итеп йөрөйҙәр улар», тип Ҡәмән менән Сәмәнде тотоп алалар ҙа, уңлы-һуллы, яҙа-йөҙа бер-икене биреп, аҡылға өйрәтеп, көл тейәгән арбаларына һуҙып һалып, ҡайтарып ебәрәләр. Кеше күҙенә күренергә ғәрләнеп, Ҡәмән менән Сәмән күҙ бәйләнгәс кенә үҙ ауылдарына ҡайтып ингәндәр, ти. Ҡайтһалар,
Сәлмән бөтә ерен ҡаҙып бөтөргән, ти. Хатта ҡул тырмаһы менән тырматып, иртәгә иртүк картуф ултыртырға әҙерләп ҡуйған. Шул ерҙә Ҡәмән менән Сәмән: «Был бәндә беҙҙе әҙәм көлкөһөнә ҡалдырып, хур итте. Үҙен дә шыма ғына итеп төп башына ултыртайыҡ әле», тип кәңәш ҡорғандар. Теге алып ҡайтҡан көлдәрен улар баҡсаға таратып тороп түгәләр. Шунан инде Сәлмән һиҙмәһен тип, көлдө тупраҡҡа аралаштырып, бөтә ҡаҙылған ерҙе Сәлмәндең үҙе кеүек итеп, ҡул тырмаһы менән тырматып сығалар. «Һемәйттек тегене», тип ҡыуаныша-ҡыуаныша йөрөйҙәр икән былар. «Бына, үҫһен инде картуфың! Көл ипләп кенә картуфтың тамырын ҡырҡһын әле», тип көлөшәләр икән былар. Былай ҙа тиргәлеп, арып ҡайтҡан Ҡәмән менән Сәмәнгә баҡсала эшләү етә ҡалған. Йыуынып, өйгә инеп йоҡларлыҡ та хәлдәре ҡалмай быларҙың. Иртәгеһен таң менән Сәлмән сыға ла баҡса тултырып картуф ултырта. Эште бөтөрөп өйгә инеп барғанда, үлек кеүек йоҡлап ятҡан ағаларын күреп шарҡылдап көлөп ебәрә. Көлмәҫлек тә түгел шул, уларҙың тештәре генә йылтырап күренә. Баштан аяҡ көл-күмер менән бысранып бөткәндәр. Шул ерҙә Ҡәмән менән Сәмән һикереп торҙолар ҙа Сәлмәндең яғаһынан алдылар, ти. «Һинән күрмәксе, көл биреп картуф алырға барып, әҙәм көлкөһөнә ҡалып ҡайттыҡ. Енеңде сығарабыҙ хәҙер үҙеңдең», тип тегене бөрөп кенә алып баралар, ти былар. «Ғәйеп үҙегеҙҙәлер әле. Мин эшләгәнсә эшләмәгәнһегеҙҙер әле, моғайын», ти икән Сәлмән. «Хәҙер тикшереп ҡарайыҡ. Урманға барҙығыҙмы?» «Барҙыҡ». «Утын үртәп көл яһанығыҙмы?» «Яһаныҡ». «Көлгә ятып аунанығыҙмы?» «Аунаныҡ». «Ә аунағанда күҙ йәшегеҙҙе сығарып иланығыҙмы?» «Юҡ, илап булманы. Уның урынына көл менән күрше ауылға барғас иланыҡ», тиҙәр тегеләр. «Уныһы иҫәпкә инмәй», ти Сәлмән. «Ғәйеп үҙегеҙҙә. Көлдө тейәрҙән элек, өҫтөндә аунап иламағас, үҙегеҙҙе ауылда илатҡандар». Ҡәмән менән Сәмән бер-береһенә ҡарашты ла: «Ғәйеп үҙебеҙҙә булған икән шул», тип әйттеләр, ти. Көҙ көнө Сәлмән баҡсанан быйма башы ҙурлығы эре картуф йыйып алды, ти. Әсәһе ҡаҙан тултырып картуф бешерҙе, ти. Ә Ҡәмән менән Сәмән картуф ашарға ултырырға ҡыймайыраҡ торалар икән, ти. Шунан Сәлмән: «Ултырығыҙ, ағайҙар. Был картуфтың былай уңыуында һеҙ ҙә күп тырышлыҡ күрһәттегеҙ бит. 3 көн буйы көс түгеп, өҫтәүенә ҡолаҡ төбөгөҙгә ала-ала, бер йөк көл килтерҙегеҙ. Көлдө миңә һиҙҙермәҫкә тырышып, төндә баҡсаға һиптегеҙ. Ә картуфты уңдырыр өсөн көл бик кәрәк аҙыҡ икән ул», тип һөйләп аңлатып бирҙе, ти. Шул көндән бирле Ҡәмән менән Сәмән ҡустыларына ылығып, 3 туған иң яҡын дуҫ булып, өсөһө лә берҙәй эшлекле, берҙәй уңған булып китте, ти. Шул көндән башлап Сәлмәндең тирә-яҡҡа даны таралып, уны картуф сәскән Сәлмән тип йөрөтә башланылар, ти. Әкиәтем ары китте, үҙем бире ҡалдым.